Сайхан үдэрэй амар мэндэ, эрхим хүндэтэ манай телевизор харагшад. Ээлжээтэ «Сайн уу, сайнаа» гэһэн дамжуулгамнай агаарай долгиндо. Мүнөөдэр манай студидэ ехэл һонин, һонирхолтой айлшан буужа ерээд байна гээшэ. Залуухан, сэбэрхэн, бэлиг шадабаритай, эрмэлзэл ехэтэй нэгэдэхи курсын оюутан. Энэ хэн бэ гэхэдэ, мүнөө айлшантайгаа танилсахамнай. Сайхан үдэрэй амар мэндэ. Амар мэндэ. Иимэ сайхан, гоо сайхан басаганые мүнөөдэр студи соогоо хаража байхадаа ехэл баяртай байна гээшэб. Манай мүнөөдэр манай дамжуулгадамнай ехэ заншал бии, эгээ түрүүшын хадаа танилсалга болоно. Шамтайгаа танилсая. Амар мэндэ, эхэ Буряадайм арад зон. Би Доржиева Дарья. Бүрин хаан уула дэнзэтэй, Ринчин хангай сахюултай, сагаан үбгэн сахюусатай, Мунхын усата булагуудтай, зэрэлгээтэй Зэдын аймагай юһэн голые эхи татаһан, аглаг сайхан Алсаг нютаг, зүрхэнэй мохин, зүүдэнэй мэхин, минии тоонто. Зэрэлгээтэй Зэдын аймагай Алсаг сайхан тоонто нютагтай иимэ сайхан Дарья басаган мүнөөдэр студидэмнай буужа ерээд байна гэжэ бултадаа ойлгоһон байна гээшэт. Дарьямнай хадаа мүнөө худалдаа наймаанай эдэй засагай газарай колледжын нэгэдэхи курсын оюутан, тиимэ гү даа? Тиимэ. Энээн тухай хөөрэлдэхын урда тээ, шимнай хадаа хөөрыш даа, эжы аба тухайгаа, нютаг тоонто тухайгаа, өөрынгөө дүүнэр, аханар тухайгаа, зэ гү? Минии аба Цырендоржиев Андрей, эжымни Доржиева Туяна болоно. Дүүнэр, аханартай гүш? Арюна гэжэ ушхайтайб. Ушхайтай гэхэдэнь танай нютагай хэлэнээр ахай болоно. Ахай. Эгэшэш болоно, тиимэ гү? Тиимэ. Зэ, Дарья, шимнай хадаа мүнөө оюутан болоод байна гээшэш. Һургуули хаана түгэсөөш, хэды болотор нютагтаа һураһан байна гээшэш? Би нэгэдэхи классһаа юһэдэхи класс болотор Алсагай һургуулида һурааб. Зэ, һургуулияа түгэсөөд, юундэ иимэ шиидхэбэри абаһан байна гээшэш, оюутан болохом гээд? Юундэ илангаяа энэ худалдаа наймаанай эдэй засагай колледж һурахам гэжэ бодоһон байна гээшэш? Шинии өөрын шиидхэбэри гү, али эжы абын бодол гээшэ гү? Өөрын. Юундэ бэ, тэрэн тухай бодоош, хубаалсалдыш даа. Тиимэ колледж байна гэжэ хараад. Һураха дураш хүрөө. Хүрөө, да. А тиигээд ши энэ колледжтэ мүнөө хуули сахигшадай, правоохранительный гэжэ хэлэнэд, тиимэ мэргэжэл шэлэһэн байна гээшэш. Тиимэ. А юундэ, тэрэ хүндэ бэшэ гү? Хүндэ, но би дуратай һуранаб. Колледжтэ һуража байхадаа ямар дуратай предметүүдтэй? Английский язык, математикада дуратайб. Математика, английский, энэ предметүүдтэ мүнөө дуратай болоо гүш, али һургуулидаа һуража байхадаа баһал дуратай байгаа һэн гүш? Һургуулидаа баһал дуратай байгаа. Ямар сэгнэлтэнүүдээр һурадаг байгааш тиигээд? Һургуулидааш гү даа, мүнөөшье юм гү даа? Һургуулидаа би һайнаар һураад, улаан аттестаттай дүүргээб. Аха. Зэ, мүнөө дахин һургуули тухайшье бусаха болообол, һургуулидаа ши элдэбын энэ урилдаанууд, тэмсээнүүд гү даа оролсодог басаган байгаа гүш? Оролсодог. Зэ, тоолыш даа, хаагуур оролсоош, ямар тэмсээнүүд, ямар урилдаанууд ябалсаад, ямар шатын дипломант гү даа, гран-придэш хүртэһэн байгаа гү даа, хубаалсалдыш даа. Би хүгжэмэй һургуули дүүргээд, тиигээд школдо ходо инструментээр наадаад, дуулаад, хатарааб. Тиигээд сур харбалгада ябадаг байгааб. Волейбол гэжэ наадааб. Ну, шимнай тиигээднай бүри дүрбэн тэгшэ бэрхэ басаган һэм байнаш. Номоошье һайн һураха, хүгжэмэй һургуулидэшье ябадаг байгаад, соригшье, волейболоор наададаг хүн байгаа һэм байнаш. Харин тиигээд ёошноор наададаг байгаад, яахадаа энэ хүгжэмэй колледж ороогүйб тиигээд? Ну, тиигээд правоохранительная деятельность понравилась. Шамда ойрхон байгаа гү, зүрхэ сэдьхэлдэ тааруу шэнги байгаа гү? Тиимэ. Тааруу байна. Тиигээд энэ, зэ, тиигээд мүнөө нэгэ хэды жэлэй дараа болоод гэжэ хэлэе даа, нэгэ 10-шье жэл үнгэрөөд юм даа, 5-шье жэл үнгэрөөд байхада, һургуулияа түгэсөөд, энэ колледжөө түгэсөөд, ши өөрыгөө хаана харанаш? Ямар мэргэжэл хэхэеэ бодожо байна гээшэш? Тэрээн тухай бодожо үзөө һэн гүш? Үзээб. Һургуулияа дүүргээд, прокурор болохом гэжэ һанаатай байнаб. Тэ прокурор болохын урда дээдын һургуули түгэсэхэ хэрэгтэй, тиимэ гү? Тиимэ. Энэ худалдаа наймаанайнгаа колледж дүүргээд, саашань үзэхэ зорилготой хүн байнаш. Зорилготой. Зэ, тиигээд мүнөө Улаан-Үдэдэмнай саяхан гэжэ хэлэе даа, нэгэ заншалта болоһон тэмсээн үнгэрһэн байна. Баатар, Дангина гээд тэмсээн олон жэл туршада Улаан хотодо болодог. Энэ дунда зэргын, дунда мэргэжэлэй һургуулинуудай хоорондо баһал үнгэрдэг. Тиигээд шимнай энэ тэмсээндэ оролсоһон Дангина басаган байна гээшэш. Зэ, энэ тэмсээн тухай хөөрэлсэхэмнай гү? Хөөрэлсэе. Хөөрэлсэе, зэ. Зэ, энэ тэмсээндэ оролсохо хүсэл, бодол хэнэй байгаа гээшэб? Багшанар шамайешни түлхисэ үгөө гү, али өөрынь һанаа байгаа гээшэб? Багшамни мүнөө техникумэй Суржана Геннадьевна дуулаха, хатарха хараад намайе, тиигээд Дангина болохош гэжэ хэлээ һэн. Аха. Зэ, тиигээд ши өөрөө болохом гэжэ эрмэлзэлээ мэдүүлээш. Мэдүүлээ. Зэ, энэ тэмсээндэ олон шата гарадаг. Өөр тухайгаа танилсалха, бүжэглэхэ, тиигээд гоё хубсаһа харуулаад үмсөөд ябаха. Тиигээд энэ шатануудые хэн шамтай бэлэдхэл хэһэн байна гээшэб? Минии үшхэмни, абым үшхэниинь, багшамни, тиигээд Зэдын визиткэнэйм хубсаһа минии «Дүрбэснэм» ансамблиин костюм болоно. Тиигээд тэдэнэр шамда баһа туһалаа. Туһалаа. Нээрээ хадаа «Дүрбэснэм» бүлгэм тухай мүнөө хэлэхэдэ, танай энэ бүлгэм ганса энэ Зэдынгээ аймагта бэшэ, ганса энэ Буряад уластаашье бэшэ, хаа хаанагүй өөрынгөө буряад соёлоо, ёһо заншалаа сахижа байһанайгаа харуулһан бүлгэм гээшэл даа. Мэдээжэ. Тиимэ, олон жэл туршада эдэмнай хаа хаанагүй ябажа суурхуулдаг, тиимэ гү? Тиимэ. Зэ, эдэ шатын эгээ хүндэнь шамда юу байгаа гээшэб? Али талань бүлэсхэлгэнь нэгэ заа хүндэшэг, али талань заахан нэгэ хамаагүй гэһэн нэгэ хүнгэшэг байгаа гээшэб? Намда танилсалга хүндэшэг байгаа. Юундэ? Өөр тухай хөөрэлдэхэ, сээжэлдэхэ хэрэгтэй байна. А бэшэ талань, бүжэглэхэ, дуулаха талань? Дуулаха талань, хатарха, ну, хамаагүй. Хамаагүй. Хүнгэхэн шэг байха гэжэ хэлэхэдэ болохо гү? Болохо. Ямар тон дуу дуулаһан байна гээшэш, ямар дуу гүйсэдхөөш, арадый гү, мүнөө үеын гү? Би хатарааб. Хатарааш. А бүжэг шамда хэн һургаһан байна гээшэб? Минии багшам Суржана Геннадьевна. Суржана Геннадьевна мүнөө колледжын багша. Колледжын багша. Руб хатарай, бүжэгэй багша. Да. Ямар бүжэг харуулаа? Буряад? Монгол. Монгол бүжэг. Хэр зэргэ шамайе энэ шүүгшэд, энэ жюри гэжэ хэлэнэд, сэгнээ гээшэб энэ шатануудааршни? Һайнаар. Ну, тэдэшни сэгнэлтэ табихадаа 1-һээ 10 болотор оноо табидаг. Оноо гэхэдэ очки гэнэ даа, 1-һээ 10 болотор оноондо табидаг. Шамда хэды оноо табиһан байна гээшэб? Танилсалгаар, бүжэгөөр? А, тэрэнээ мэдэнэгүй бэшэ. Үгы. Аха. Тиигээд энэ, тиигээд үшөө хэды шата гараһан байна гээшэб? Бүжэг, хатара, тиигээд танилсалга. Танилсалга и дефиле. Дефиле. Дефиле гээшэмнай гоё һайхан хубсаһа үмсөөд харуулха ёһотой байгаа. Ши ямар нютагайнгаа дэгэл үмсөөд харуулаа гүш, или мүнөө үеын энэ гоё платьенуудые үмсөөд ябаһан байна гээшэбши? Мүнөө үеын стилизованный платье үмсөөд. Зэ, энэ буряад дэгэлээ, буряад дуугаа, буряадаар дуугархадаа ши ямар бодолдо абтадаг басаган гээшэбши? Сэдьхэлдэшни ямар мэдэрэл түрэдэг юм? Буряад хубсаһа гээд, буряад дэгэлээ үмсөөд ябажа байхадаарай. Хайшан гээд бэеэ абаад ябана гээшэбши? Өөрынгөө нютагаа суурхуулжа, ёһо заншалаа алдангүй, түрэл хэлээ мартангүй, дурсан ябанаб. Зүб хэлэнэш, зүб хэлэнэш. Юуб гэхэдэ, нээрээшье мүнөө олон залуушуултай гээд танилсаад ябахадаа, хөөрэлсэжэ байхадаа, зарим залуу басагад, хүбүүд гэжэ хэлэе даа, нютаг хэлээ мартаһан хүнүүд бии. Теэд шимнай хадаа энэ буряад соёлоо мартахагүйн түлөө иимэ тэмсээнүүдтэ, урилдаануудта оролсонош. Энэмнай манай буряад хэлээ мартахагүйн түлөө бидэндэ ехэ туһаламжа болоно гэхэдэ, зүб гэжэ һанана гүш? Зүб. Зүб гэжэ һананаш. Зэ, тиигээд энэ тэмсээндэ оролсоходоо хэр олон залуу басагадтай, хүбүүдтэй танилсаа гээшэш? Шэнэ танилсалгатай болоо гүш танил хүнүүдтэй? Болоо. Зэ, хайшан гээд танилсаа? Хаана һурадаг? Хэд байгаа гээшэб тэдэшни? Олон янзын колледжын хүүхэд байгаа. Тиигээд репетицидэ ошоходоо хуу танилсаабди. Зэ, мүнөөдэр тэдэ, мүнөө үеын залуушуул гэхэдээ ходол нэгэ утасаар танилсалгаа ябуулха заншалтай байдаг, утасаар холбоо бариха гэдэг, нюур нюураа уулзаад, сугтаа нэгэ хото городоор ябаха зорилго урдаа табиһан байна гээшэбши, сугтаа гээд ябалсаад хөөрэлдэжэ байха гэжэ. Тиимэ. Тиимэ. Зэ, тиигээд энэ бэлэдхэлээ хэхэдээрээ шимнай тиигээд ямар зорилго урдаа табиһан байна гээшэбши? Хэдытэй сууринда заабол би гараха ёһотойб гэжэ урда бодол табиһан басаган гээшэбши? Табяасан. Зэ, хэдыдэхи суурин басаган болоош? Нэгэдэхи суурин. Нэгэдэхи суурин ябахада ямар бодол түрөө гээшэб? Баярлаа гээшэбши, бархираа гүш, орилоо гүш? Тайзан дээрэ байжа байхадаа шинии нэрэ түрүүшын суурин Дарья Доржиева азлай гээд хэлэхэдэ ямар бодол байгаа гээшэб? Колледжынгаа түлөө оролсоод, ехэ баяртай байгааб. Энэ тэмсээндэ оролсоходош хэн шамайе дэмжэхэ ерээ гээшэб? Эжы абаш, дүүнэршье, ахайнаршье, багшанаршье, суг сурадаг басагад хүбүүд ерэлсээ гээшэ гү? Ерэлсээ. Зэ, хайшан гээд шинии түлөө бүри тэндэ дэмжээ гээшэб? Ородоор хэлэбэл, хайшан гээд, ну, болела юм гэжэ хэлэдэг, ха, болели говорят, ха? Хайшан гээд бэеэ харуулааб? Гоё плакат зураад, хуу гарахадаарнь бархираад, поддерживала. Альгаа ехээр ташаа гү? Ехээр ташаа. Альгаа ехээр ташаа. Зэ, тиигээд энэ түрүүшын суури эзэлээд байхадаа энэ Дангина гэжэ басаган, Дангина гэжэ шимнай нэрэтэй болоод байна гээшэш. Дангина нэрэтэй болоходоо, энэ залуухан басагад иимэ нэрэтэй болоходоо хайшан гээд бэеэ мүнөө абаад ябаха ёһотой гээшэб? Үндэр нэрэ зэргэтэй болоош. Дангина. Эгээл энэ дунда мэргэжэлэй һургуулида эгээл эрхимэй эрхим, эгээл сэбэрхэн басагадай тоодо шимнай оробо гээшэш. Тиигээд энэ нэрээ хайшан гээд зүүгээд ябаха ёһотой хүн байна гээшэш шимнай? Буряад ёһо заншалаа алдангүй, түрэл хэлээ мартангүй, эжы абаяа хүндэлжэ ябаха ёһотой байнаб. Зүб хэлэнэш даа, зүб. Зэ, мүнөө энэ Дангина тухай шамтайгаа хөөрэлсэбэ гээшэбди. Оюутан үе тухайшни заа хөөрөө ябуулхамнай гү? Ябуулая. Юуб гэхэдэ, шимнай нэгэдэхи курсын оюутан байна гээшэш. Шиниингээ энэ мэргэжэл шэлэһэн тухайш бидэн хөөрэлсөөбди. Тиигээд оюутан байхадаа сүлөө саг байдаг? Байдаг. Байдаг. Сүлөө сагтаа юу хэдэг басаган гээшэш? Юу хэдэг оюутан гээшэш? Хубаалсыш даа. Сүлөө сагта би хүүхэдтэйгээ Улаан-Үдэ хото хараад, гоё хубсаһа хаража ябадаг. Зэ, хүүхэдтэйгээ шимнай хото городоор ябажа, гудамжануудые харанаш, хототойгоо танилсанаш. Хэд хүүхэдтэй һуража байна гээшэш? Ямар аймагуудаас шамтай һурадаг оюутад бииб? Минии уушхайм Зэдын аймагай хүүхэн болоно, хоёрдохи курсын хүүхэн. Тиигээд үшөө хоёр хүүхэдэм Зэдын аймагай болоно. Шимнай тиигээд өөрөө Зэдын аймагай хадаа, Зэдын аймагай басагадтай, хүүхэдтэй тааралдаад ябанаш. Бусад аймагуудай басагад танартай һурадаг. Олон аймагуудаас һурадаг. Олон аймаг. Олон аймагуудаас. Тиигээд нүхэсэжэ ябаһан басагадшье өөрыншье нютагай басагад юм байна гэжэ би мүнөө ойлгоод байна, тиимэ? Тиимэ. Тиимэ. Танаршье хамтын байрада байдагт? Тиимэ. Хамтын байрада байрланат? Байрланат, тиимэ? Зэ, хамтынгаа байрада байхадаа өөһэдөө гээд хамтарлаад, эдеэ хоолоо танар бэлдэсэдэг. Шинии эгээл дуратай эдеэн юун болоноб даа? Бууза болоно. Зэ, буузые өөһэдөө байрадаа чимхэдэг гүт, хийдэг гүт? Хийдэг. Хийдэг гэжэ. Ши өөрынгөө уушхайнартайгаа хэнэш, тиимэ? Тиимэ. Тиимэ болонош. Зэ, тиигээд хамтын байрадаа байхадаа һургуулияа дүүргээд, яагаад ном юумэ үзэнэ гэһээр, сүлөө сагнай хото городоор үдэрэй үдэр ябана гүт? Үгы. Үгы, тиигээд ямар үшөө юугээ, ямар дуратай хоббитой гээшэш, дуратай юугээ, хайшаа гээд үнгэргэдэг? Би хатардаг. Хатархадаа ямар бүлгэмдэ оролсонош? Бүжэгэй студи ММДМС. А, тиишээ ябанаш. Зэ, тиигээд хатарай, бүжэгэй студидэ ябажа байһан хойно шимнай тэмсээнүүдтэ, урилдаануудта, тоглолтонуудта оролсоо гүш? Концерт наадануудта мүнөө ябалсаа? Ябалсаа. Зэ, хаана, тэн тухай хөөрыш даа. Ямар концерт харуулаат? Бидэ хатарнабди, тиигээд монгол бүжэг харуулнабди. Техникумдэ выступалнабди. Техникумдэ. Техникумдэ выступалхадаа, Но баярай үдэрнүүдтэ болжо байна, тиимэ гү? Тиимэ. Тэрэнээс гадна, но, Улаан-Үдэ хотодомнай олон театрнууд бии ха юм. Театрай тайзнууд дээрэ бүжэг юумэ харуулжа үзөө? Үгы. Үгы. Зэ, би шамда хүсэжэ байнаб, энэ гансал энэ студитэйгээ бэшэ, өөрынгөө дураар шье юм гү даа, тиигээд энэ Буряад уласайнгаа түрэл Улаан-Үдэ хотынгоо олон тоото музейнүүдээр ябажа, олон тоото энэ манай гоё һайхан энэ театрнууд бии хотодомнай, эдэнээ үзэжэ ябагты гэжэ, хото городтойгоо танилсагты гэжэ хэлэхэ байнаб. Юуб гэхэдэ, таанар залуу байнат шүү. Залуу байхадаа энэ үедөө бүхы юумэ хаража, үзэжэ ябажа хэрэгтэй ха юм даа, тиимэ гү? Тиимэ. Тиимэ даа. Зэ, шимнай урдандаа энэ буряад зэмсэгтэ ёочондо ябадаг байгааш. Тиимэ. Ёочондо ябадаг байхадаа хүгжэмдэ дуратай гээшэ би ойлгоноб. Тиимэ. Тиимэ. Хүгжэмдэ дуратай байхадаа шинии өөрыншни дуратай кумир гэжэ хүн бии гү? Үгы. Хэншье дурагүй. Манай буряад залуушуулай зүжэгшэд бии, дуушад олон бии, бүжэгшэд олон бии. Хэд бииб шамдаа гээд дуратай тиигээд? Елена Барахитова. Елена Барахитовагай. Елена Барахитовагай дуунуудта дуратай байнаш. Тиимэ. Эгээл дуратай дуушни ямар болоноб тиигээд? «Шамдаа зорюулнаб». «Шамдаа зорюулнаб». Энэ дуугынь мүнөө дээрээ дуулажа шадахаар байнаш? Үгы. Да, мүнөө бидэнэй хаража байһан телевизор харагшадта дуулажа шадахагүй гүш? Үгы. Зэ, хожом манай дамжуулгада оролсоходоо тиигээд шимнай гоё һайхан дуугаа юм гү даа бэлсээд ерэхэ гэжэ бидэ найданабди, тиимэ гү? Зэ, энэ дангина басаган болоод байхадаа гоё һайхан нэгэ үреэл, хүсэлөө ши нютагаархидтаа дамжуулһан байха ёһотойш. Мүнөө нютагаархидтаа, эжы абанартаа, найза нүхэд басагадтаа, хүүхэдүүдтээ зорюулжа эгээл сэдьхэлэйнгээ дулаахан үгэнүүдые хэлыш даа, Дарья. Хүндэтэ нютагаархид, саруу бодолтой, һайхан һанаатай, элбэг баян элүүрынхэ ябахыетнай үреэнэб. Зэ, шинии үреэл тогтоон абанаб. Тиигээд энэ шамдаа үшөө дахин би зорюулха байнаб. Энэ залуухан наһаа сэгнэжэ, оюутан наһаа дэмжэжэ, эжы абынгаа нэрые суурхуулжа, нютаг ороноо магтажа, ёһо заншалаа дээгүүр үргэжэ, буряад хэлээ хэзээдэшье мартангүйгөөр, илангаяа өөрынгөө нютаг хэлээ нэрэ хэлэжэл ябахыш үнэн зүрхэнһөө би шамдаа хүсэнэм. Тиигээд мүнөөдэр манай «Сайн уу, Сайна» гэһэн дамжуулгада анха түрүүшынхиеэ оролсоһон хүсэлөө үгэһэндэш би баяраа мэдүүлээд, дахин манай дамжуулгада оролсохо байхаш гэжэ би ехэл найданаб. Зэ, эрхим хүндэтэ манай телевизор харагшад, ээлжээтэ «Сайн уу, Сайна» гэһэн дамжуулгамнай дүүрэхэ тээшээ болобо. Үшөө дахин таанартаа һануулая. Мүнөөдэрэймнай дамжуулгын айлшан гэхэдэ, залуухан, сэбэрхэн, эрмэлзэл ехэтэй, Буряад уласаймнай Улаан-Үдэ хотын худалдаа наймаанай эдэй засагай колледжын нэгэдэхи курсын оюутан байгаа гээшэ. Энэмнай хэн бэ гэхэдэ, Зэрэлгээтэ Зэдын аймагай Алсаг һайхан тоонто нютагтай Доржиева Дарья гэжэ басаган байгаа. Удаадахи айлшантайгаа дахин уулзатараа баяртай, нүхэд, манай агаарай долгиндо.